Halo guys, welcome back to my channel. Saya akan unboxing jam GPS. Kita buka. Wow. Ini kabel casannya udah saya buka. Ini tuh ada magnetnya. Ini kartu. Ini obeng. Kita buka jamnya. Bagus kan? Mantap, mantap. Kita coba nyalain. Bentar guys. Guys, seperti ini guys, kelihatan nggak? Kita geser, coba ada apa nih? Kamera, foto, smart camera, tab, basic info, dial, phone book, kamera. Kita ini coba foto ya guys. Coba hasilnya. Sangat bagus ya guys. Tuh hasilnya guys, kelihatan nggak? Hasilnya kayak gini guys. Bagus. Kita itu udah saya dibuka, udah dicobain. Jadi udah kayak gini guys. Saya pakai kartu simpati guys, simpati. Ini buku peringatan. Ini buku peringatan. Langsung kita buka guys. Tuh, oke, for SIM. Nah ini aplikasinya guys. Ini aplikasinya nih. Ini aplikasinya tuh. Coba lihat, bisa? Oke. Kita coba pasang yuk jamnya. Kita pasang. Kita pasang bentar. Nah ini guys, jamnya bagus kan? Bagus sekali. Jangan lupa klik komen and subscribe. Jangan lupa komen ya, dan like sebanyak-banyaknya. Nih ya jamnya. Bagus. Bagus kan? Kita coba tuh. Ini jam GPS guys, smartwatch. Bagus kan guys tuh. Ini buat kamera tuh. Jangan lupa klik comment and subscribe sekali lagi. Dadah.